no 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 se no poi sembra che io, allora mi tocca stare a fare il direttore artistico, devo fare quello... adesso basta ok adesso basta questa cosa! Se dico basta basta!! Qui basta lo posso dire solo io Želio moja, želio moja, želio moja Kad te nema molte da se nisam mi probudila Nerovesa na jasputu koje nisam ljubila Želio moja, želio moja, želio moja